Уважаемые участники движения первых, добрый день! Работники Хунзахского телевидения, добрый день всем присутствующим сегодня на этой классной встрече. Сегодня мы отмечаем День телевидения, поэтому хотелось бы в первую очередь поздравить всех работников телевидения с этим прекрасным днём. Сегодня мы не только отмечаем этот праздник, но и укрепляем связи между молодёжью и профессионалами медиа. И сегодня у нас в гостях на классной встрече заслуженный журналист Республики Дагестан, директор Хунзахского телевидения Курамагомедов Гайрбек Магомедович, который расскажет нам о значении телевидения в нашей жизни и роли его в обществе. Дица тӀоцебесеб иргалда ракӀ-ракӀалъ баркала кьола нужее, хӀурматиял гӀолил гӀел, лъимал, жакъа нижги ракӀалде щун нижехъе рачӀаралъухъ. Щай дица гъоб магӀарул мацӀалъ бицунеб бугеб? Щай гурого, нилъее бищун хиралъизе ккола нилъго рижараб росу, нилъго рижараб ракь, нилъго рижараб бакӀ. БатӀаго гӀурус мацӀ лъаларго гуро гъоб. ГӀурус мацӀалъа дие хирияв дирго рахьдал мацӀ. Гьединлъидал нужецаги хӀаракат бахъе магӀарул мацӀ лъазабизе. Жакъа хӀисайха 2000 соналъа, 2024 соналде щвезегӀан Дагъистаналда тӀубан тӀагӀун буго 102 росу. Гьеб жо хӀисай гьавурахъалъ, нужго гӀада лъимал руги, нужго гӀада гӀоли гӀел руги, росай чӀун тун руго, вообщего риххун руго ил росай, рехун тун руго ил росай. 102 росу 24 соналде лъугӀулев вугонани, хӀисаб гьабеха, кинаб букӀинесеб бугин нилъер гӀоли гӀелалъула. Жакъа телевидениелъул кӀваралъул бицун хадуб, телевидение буго, жамагӀат букӀа гъоб, гӀуцӀи букӀа гъоб, цоги-цогида бакӀал рукӀа, гьагъазда гьоркьо, гьагъазул кинабниги лъикӀаб батаниги, квешаб батаниги рахъ бихьизоли. Нужее рокъое цӀийи харбал росун рачӀун, нужеца гьабураб хӀалтӀи бихьизоли, нужер гӀоли гӀелалъе тарбия лъай кьоли чагӀаз кин хӀалтӀи гӀуцӀун бугел хал гьабули. Кинабниги нижер мурад букӀуна район цебетӀей, районалда гьабули хӀалтӀи бихьизабе, гӀадамазул рукӀа-рахъин бихьизабе, гӀадамазул яшав бихьизабе. Цинги щи гӀоли, щи гӀоларев вугел гьеб цӀехе. ХӀакъикъаталда дида абизе кӀола, гьанчи узухъдал дица унижо бичӀчӀиларо ил рагӀи. ГьечӀо нилъер районалдаха гӀемер гӀуцӀи, жакъа телевидение гӀадин, цохӀониги гӀодокъо гьечӀун хӀалтӀулеб гӀуцӀи. Щибаб моцӀи, щибаб гӀуцӀиялъ кьола отчет, яги лъагӀали отчет кьола, нижеца отчет кьола щибаб къойил. Жакъа гьале ниж кӀодо гьавун, нужги рачӀун гьадин гӀодор рукӀун ниж. Нижерго байрам кӀодо гьавун, нужер досго гӀодоги чӀун, цинги отдыхалда рукӀине нижее щоларо, щайгурго нижеца жакъаги биччазе ккола гьединго цо ил передача гӀадамазе. Нижер передачалъухъ нуж гӀоли гӀел ралагьули гьечӀелъуйго бищун квеш ккараб жо. Ва руго нужее полезный мактабалъул къебелъухъилор передача. Мактаб щиб жо бичӀчӀул чагӀиги дагь ратилайищ нилъ магӀарул гурелъул. Цинги жакъа дитӀ ретӀара костюмалъ дун хинлъула, гьединго нужги хинлъула нужетӀа ретӀара ратӀлица. Гьединлъидал нилъее хиралъизе ккола нилъерго мацӀ. Нужеда ккоге гӀурус мацӀ квешавгин, английский квешавгилан. Дидаги кӀола батӀи-батӀи мацӀаз кӀалъазе, ну, кӀвананиги гьеб гьунар гуро, жакъа дун магӀарулавлъунги вукӀун, дида магӀарул мацӀ лъалечӀун, кин магӀарулавха дун вукӀин. Гьединлъидал нужеца нужерго магӀарул мацӀ лъазе. Лъала дида школалда дида сверухъ гьолеб хӀалтӀи цӀакъго квеш букӀин, цо сагӀат, анкьи, кӀиго сагӀат литератураги малъун. Полставка, ай, ккего, ставка бикьун, полставка хъвадариялъе, полставка литературалъе кьун букӀинги лъала. Гьеб буго нилъерго тӀад ругел чагӀаца нилъерго гьабулеб къимат. Ну, гьанчи гӀоли гӀелалъе гӀунгутӀазулицун щияли, нижер телевидениялда хӀалтӀулел руго 11 чи, киналниги гьел руго жидерго ишги лъали, бажариги буги, цинги гъоб хурхен гъолъул кквечӀунаниги, цинги гъоб ишги бокьун рачӀини рачӀар чагӀи. Дица гӀемер хӀалбихьана, дун Россиялда сельхоз лъугӀун хадуб дова хӀалтӀулехалъ, сельхоз лъугӀар чи вукӀаниги, дун гьанив вачӀарах, дун хӀалтӀана редакциялда, дун хӀалтӀана радиолда, межрайонный радио ан нилъер районалда. Болъихъеги, ЦӀумадеги, цоги-цогидал районалдеги связьги бугеб, гьелдаса хадуб телевидение гӀуцӀун, хадуб телевидениялда тӀоцебесеб къоялъ нахъе хӀалтӀарав чи дун вуго, дица цадахъ рукӀарав чи хутӀичӀоха цадахъ хӀалтӀизе. Щайгурого гъоб хӀалтӀи буго цӀакъ захӀмат хӀалтӀи. Амма цӀакъ интересный хӀалтӀи. Цониги хӀалтӀи батиларо нижер гӀадина интересный, щайгурого щибаб къоялъ рукӀуна выездада, щибаб къоялъ рихьуна нижеда гӀадамазул гӀумру, гъозул рукӀа-рахъин, гъозул цинги гӀолеб гӀел кин гъваб буги, кина масъалай руги. Гьединлъидал телевидениялда хӀалтӀизе, журналистикалъ цӀализе арав чи, гьев чи талихӀав чилъун йикӀун дица. Щайгурго, журналистил абулеб цӀар, просто журналистил абулеб цӀар, гьеб жо кколаро гъоцо журналистин, гъоцо гьадин хъвадарулев чин, дов газеталда макъала хъвалев чин, яги там радиоялъ кӀалъалев чи, яги телевидениялъ цеве вахъун чи абулеб жо гуро гъоб кколеб. Журналистасда лъазе ккола кинабниги махщелал, учителасул махщел, прокурорасул махщел, строителасул махщел, гӀи-боцӀухъанасул махщел, медициналда руго врачал, гъозие суал кьезе ккан, дуда гъоб бичӀчӀулечӀо, дуца щиб кьел, дуца гӀанта суал кьунан, гъоле гьелъахъилищ дуда? Цинги гьеб гьединан хӀалтӀулел чагӀи рухун иш. Нужер батанани суал, бокьараб суал кье, бокьараб суалалъ жаваб кьела нижеца. Бокьани политика, бокьани батӀияб, бокьани гӀоли-гӀелалъул. А кинаб бищун ракӀалда буги самый яркий мероприятие, интересный цониги момент яги видеосъёмкалда гъоркь жувара? Видеосъёмкалда рукӀаращинал эпизодал рицун хадуб, гьанчи гьаб цӀакъго гӀисин гӀелуйлъул бицине гьоркьоб гьечӀо. ЦӀакъ интересный случаял рукӀана гьеб, бахъулагоги, ракӀалдас унареб лъугьа-бахъин букӀана, кӀудияв хӀаким, кӀудияв Карим, цо берзуйго гӀечӀго телевидениего вачӀун, интервьюялдаго, цинги нужеда бихьана ниж жайин ругеб бакӀ, цинги гьадин зданиял рукӀарал ниж вообще-го чӀезезе гӀоларун хӀалтӀун. Цинги гъва рукӀарагӀан чиясда халай жакъа дица цохӀо жо айла, жакъа нилъер районалда бугеб спорт. Гьеб жо букӀана волейболалъул рахъалъха, Дагъистаналда гуриги къватӀиги рагӀун вукӀана нилъер волейболистал кинал чагӀи ругел. Гьагъал волейболистал лъугьана ганчӀитӀаги ракьутӀаги хӀан. Жакъа цониги росу гьечӀо нилъер районалда спортивный площадка гьечӀи яги спортзалал рачӀи. Ну, спорт нахъе ккана. Щай? Условиял, шартӀал киназего чӀезавургӀан, нилъер гӀадат буго нахъе кколеб. Доб хӀурутӀаги, ракьаги, кирпичатӀаги, ганчӀитӀаги хӀалахъ, цӀакъ лъикӀ-лъикӀ спортсменалги рукӀана. Гьанчи хвалчен гӀадав волейболист, ахъ мунагьал чурад, Ахмедов МухӀаммад гӀадав волейболист чанхъаве нилъер районалда. Гьединлъидал гъоб цӀалуйгиха, дида ракӀалда буго, гьабсагӀат нужехъ ругегӀада шариковый ручка рукӀунайищха, паспорт жаниб буги, гъоб букӀана дун тӀоцебе цӀализ байбихьулеб, гьанчи гъолда жаниб тӀолан шакъи гӀадаб жо, гъоб бегизе гьуларун гъоб. Нагагь беганани, кинабниги стол щиб, портфель щиб, жив жужагъ гъам букӀун. Гъодин цӀалулехалъ халай жакъа нилъер магӀаруллъиялда чан поэт хъвадарухъан вугев, чан гӀакъил Расул ХӀамзатов гӀад чи вугев, жакъа гӀоли-гӀелалда хъвадарухъай чан вугев. Гьав поэт вугилаха. ГьечӀо гъол. Щай? Гъоб гӀел араго, хадусеб гӀел гьечӀо. Жакъа нужер масъалай батӀи руго, нужеда бихьулеб жо батӀияб буго, доб цебе нижер заманалъ букӀараха. Доб батӀияб буго. ХӀатта хисун бугилайзе. ХӀакъикъаталдаги нилъеда гӀарада речӀчӀизе бегьула, нилъеца, нилъерго умумузул гӀадатги, гӀадамазул хьвада-чӀвадиги, хатӀги, хараги, мацӀги, цӀарги, цӀваги борхат кколечӀо. Нилъеца гьеб кквезе ккола. ГӀоли-гӀелалъ хасго кквезе ккола. Интересный жойил онани, гьелев кӀудияв хӀаким вачӀараб мехалъ, ну, нижедаго рекъараб бакӀ букӀматила нижер, гъутӀа гӀодов вукӀинил он, бецин гьалъ интервью лъорахъалъ гъос даккана гъоб, жо цо кӀуди диван тӀен вугилан гьадин нахъе гьетӀун аргъо, гъоб нахъ рукӀар бакӀил гъолжалги рорчӀун, тӀив хӀетӀив гьадин хьвагӀел хутӀун. ТӀаде вахъунари гъоги, вахъиназ кӀолар кӀуди залима чи гъоги, гъва нахъа къедги, гьоркьолъур столги. Цин бичӀчӀулин щиб жо гьез кколел, хадув вахъинун, тӀаде берцинан хъущизинун гьеледина. Гьедин гӀемер рукӀун случай, росулъ арахъ. чанги интересный случай ккола. Какие навыки, по вашему мнению, наиболее важны для телеведущего? Телеведущиясул бищун къваригӀуна цо дагьа шустрость. Журналист вукӀин ккола жизнерадостный. Жакъа телевизоралъул хъаларахъалъ, гъуб телевизор цеве вахъун чи гъосул хъаларахъалъ цо дуниял тӀаде егар гӀадин бугонани, балара чиясда щибилха ккела. ВукӀин ккола цо дагьа вежу-велъара, цинги общениялде уни, данде вугев чи кӀалъазе гьавизе лъали, гъоси суал кьезе лъали, гьагъав чиясул рекӀелъ бугеб жо дурго гъасда, дурго бакӀалда дуйго ккар гӀадинан воспринимать гьайзе кӀоли. Журналистасул гӀемер руго рукӀине кколел рахъал. Ну, гьел рукӀине кканани хӀалтӀизе ккола жигинда. Сценическая культура ил олеб жо букӀуна артистазул, сценалда рахъараб букӀун. Гъозулги букӀине ккола, мимика гьайзе ккола гъоз. Цинги гъо цо-цо вахалъ хъаларахъалъ гӀемерисеб журналистазул хъалай нуж, нужеда ккола гъол цо гьадинго щибго бичӀчӀиго гьечӀи, цо гӀанта-гӀанта жал гьол чагӀилан. Щай гурун, гъоб гьабизе ккола гъо. Дун скромно къайда дунги чӀанани, скромно нужги гӀодор рукӀун ругонани, нилъер хабар данде кколаро. Гьединлъидал дица дир дун лъимерлъун ине ккола лъимазе хабар бицин ккана. Что самое сложное в вашей профессии? Бищун сложный жо буго нижер хӀалтӀулъ, бищун захӀматаб жоги нижер хӀалтӀулъ, нижер рукӀине кколел шартӀал гьекъелъи. ШартӀазде кьве уна, жакъа Хунзахское телевидение республикалда цониги я редакция, я телевидениел гьечӀо жодорго собственный машина гьечӀи. Ниж руго гьединан руйчагӀи. Ниж жиб-жиб къоялъ выездалда ине ккола. Ну, гьеб жо нецц захӀматлъун рикӀкӀунаро, нецц нижерго машинае рачунги ниж уна. ЗахӀматаб жо буго, щивав чиясе бокьула, дица мисалалъе СагӀадати бадичӀвай гьайзе бокьула. Киназего бокьула, киналго интересный аятал ралан чӀола, гьаб критика гьел киназего бокьула. Киназего бокьула критика гьайзе жиндие тун батӀичиясе. СагӀадати гьайзе гуроха. СагӀадати йокьула ПатӀимати гьайзе, ГӀайшати гьайзе, Мадинай гьайзе. Нилъер аниги гьеле буго бищун захӀматаб жо, жодое гьабураб бадичӀвай, гьагъаб жо битӀун гьабулищ вуги, мекъищ гьавулигели, хӀисаги гьачӀун, гьалагъаб жо бичӀчӀуларел чагӀи данчӀваялъ захӀмат букӀуна. ЗахӀмат букӀуна журналистазе гьаб лъугьа, дуниялда лъугьуниха, нилъер районалда лъугьа бахъун жо, гьоскӀойги рачӀун интервью цулахъалъ кьиларилан. Как будто дун гъулда цо жо гьаризе вачӀун гӀадинан. Яги цо бихьинчиясда ккола, гьав гӀаги жиндир гьоскӀой щий гьикъизин вачӀунгилан. Гъо бичӀчӀуларо нилъер гӀадамазда дагьа цо жалго жодойго гӀуру гӀадамал. Гьалагъалъ букӀуна жодорго пикру выразить гьайзе кӀоларо нилъер чагӀада. Гъол хӀинкъула гъоб выразить гьайзе. Гъозда ккола гьаб дуниял гӀаламго жодохъин балагьун бугилан. А так журналистасе захӀмат жо гӀемер рукӀуна. Жакъа хӀисайха, гьаб бакӀалда нуж руго, дида нуж рихьулел руго, нужер щивасул бицун жуалсан недовольствоищ гъозул буго, яги там даищ буго, яги восхищениеищ буго, гьеб жо бихьула, чиясухъ баларахъалъ. А гьадин рокъо жани лъун камераго, гьеб бакӀалда камера букӀуна, я оператор вукӀуна, нахъа гъо битӀизун гъоб гъо уна, гьанчи хӀисайха, гьанчи бицине кколев уна бащдаб сагӀаталъ, передачалъе бицин ккола. Бицунехъги, гьалаб камералъул, алъул бакьулъ валарахъ дун вукӀун, как будто телевизорлъун нужохъ валар гӀадин. Нужеда вихьулев ун дун, как будто гьабсагӀат гъоб камералъул телезрителазухъ валар гӀадинха. Гьанчи дун гьадин операторасул доб гьурмахъ дуе тӀаде валан, дун вихьула зодой валар гӀадин. ГъолдасаДа дагь гӀодоян дун дагьа цо пикратлъ ун гӀодой валана, дагьаниг берал гӀодой руссинони, дун как будто гӀодой валун цо жо цӀалулев гӀадин вихьизавула. Гьединлъидал захӀмат букӀуна прямой репортажалги гьавилу арлъун жеца прямо камералда жаниги ралагьун бицинеха. ЦохӀо гьаб окошкал жаниги ралагьун 30 минуталъ хабар бицин кканан, гьеб жо бигьа жо гьечӀоха. Гьеб жо волнениялъ гӀетӀ базулел жо букӀуна. ТӀаде жоялъе тӀа речӀчӀизавурщина гъоб кӀудияб лампочкаца канлъи босулев вугил кколев ун бадиса. Гьединлъидал гьадин гӀодоги чӀун харицин, гьеб щий цӀакъ бигьа жо. Бокьаралъул ралайзги йола, бокьаралъ бицинги йола. ГӀемер буго гьединан захӀматал жал, ну, нижеел захӀмат гьечӀо, щайгурелъул нижее гьеб хӀалтӀи бокьула, хӀалтӀи бокьулеб гӀадат щиние жо захӀматлъуларо. Это удовольствие получает. Гьадинаб суал буго. Гьадин ситуация ракӀалде чӀезе вачӀана нужехъе телевидениялде цӀи стажёр. Новичок. Кинниги сундуни гъохьги участие принимать гьечӀи, только-только цӀалун вахъарав чи. Бищун тӀоцебесеб щиб махьилан дус гъосда, гъосул потенциал бугищил бихьизе? ТӀоцехъе дица гъосие кьола суал, магӀарул мацӀалда хурхараб. Мисалалъе, нужедаги гьикъизе гьула, школалда щил оли магӀарул мацӀалъ? Мактаб. Мактаб. Законалда щил оли магӀарул мацӀалъ? Гьеб магӀарул мацӀалъул учительницалъцин лъаларо гьеб къанунил оли. Гьедина рагӀи дида кӀола гьабсагӀаталъ байихьара, да, гьаб нилъер гьаб бахъун лъугӀизан магӀарул мацӀ. Нилъер гъоб лъалеилъиха. Гьел жал лъазе тӀамуна дица гъой. Хадув дица гъой тӀамула, жиго жинтӀаго, гъолъул вугищал юмор халал дица гара-чӀварал гъов чиясулгун, дида бихьула гъосул щи жо бугели, щи гъоси интерес буги, кинаб передача гьагӀаданалъухъе яги васасухъе кьезе бегьули. Гьанчи, батӀаго кутака батӀие лъай гъози къварунар тӀоцес вачӀар чиясе хӀажат вуго, жуго жинтӀаго хӀалтӀун магӀарул мацӀ лъазайзе. ГӀурус мацӀалъ передача рачине гьулал олжо гуро, нижер уставалда хъван буго, нижее кьура свидетельствоялда хъван буго, передача выходит только на аварском языке. Элъ гъоб интерес буги суалалдасан, гъо чиясе сунду интерес бугел халабун, вачун худа адкун, гьедин рачар руго гьал дикторалги, цинги гьеле ГӀисаева ПатӀимат, гьайги йикӀана диктор, Зухра йикӀана диктор, йиго гьабсагӀаталъги, Марьям йиго, гьале молодая, ещё год не работает, гьанчи-гьанчи ячӀар чӀужу. Ну, хӀалтӀизе бачӀинехъего эб лъалев чи щуниги вачӀунаро гьедина, цо 15 гӀагияс нахъе уянтил гъваса. Ну, кугех вас гъоб бокьичӀго нахъе арел ун. Цо кӀиго-лъабго яс ятил гьенис нахъе ара, цо хӀалтӀи дагь гӀодугӀан араха. ГӀодугӀанил олжо ккола должносталсаха дагьа, цо ригьнаде ун гьади додин ккара, хутӀаращина ясал нижер, гьабсагӀаталъ нижер йикӀара диктор, йиго Свердловской областалъул зампрокурорасул заместитель прокурора йиго Свердловской областалда. Гьедин лъикӀа-лъикӀа хъулухъалде ара. Мисалалъе, Башларовайил ун медколледж йиго Махачкалдаги, гьеб бакӀалда йиго замлъун нижер йикӀара диктор. Гьедин дикторал нижер руго, лъикӀа гидал нижер дикторал. Цинги нижер хӀалтӀулев асан цониги чи гьединан цо квеша бакӀалде яги цо лъикӀ гьечӀада хӀалтӀил яги гьедина къимат-къадру гьечӀи бакӀ гуро Хунзахское телевидение. Вообще-го телевидение гьединан нахъе гъубжоли бакӀ гуро, гьеб буго бихьули жодолъ цебетӀетлъун якӀа. Ещё вопрос был. Как вы видите телевидение в будущем? ГьабсагӀат гьаниб ячӀинал цеде-це гьикъун букӀана учительзазда, дирго одноклассниказда. Нужеда лъалищил Хунзахъ ТВ по какому каналу он идёт? Но все как хором ответили, что они даже телевизор в основном так и не смотрят и не знают. И хотела спросить на основе этого, как вы видите телевидение в будущем, когда оно уже сейчас начинает понемногу терять свою актуальность? Дуца кьураб суалалъе дица гьадин жаваб кьела, жакъа телевизорлъухъ халорай учитель ватаниги, учительница ятани гьейго, жодоцаго лъималазе дарс кьолех хӀадурис кколха учитель ккелай щиб предметалда рекъон, дица гьедин айла смело, щай авлелги бицина. Гьел ккола жодоцаго гьеб дарсида хӀадурул учительлъун йикӀун дица, жакъа учитель хӀадурул гьечӀони, хал гьавулей гьечӀони, жиб-жиб передачалъухъ. Хотя бы гьезие интерес гьечӀатанан гьел чагӀи руго нахъе ккарчагӀи. Щайилги бицун тела. Учебный программаги, перспективный планалги, урочный планалги гӀемер жо ун учителясул. Дица леш элементарно, нилъер районалда, гьанчи бицине гьечӀо, гьадин бицине гӀажуги гьечӀо, руго школал дица, дун школадиги, садикадиги, ДЮСШ-ялдеги, ДШ-ялдеги, ДДТ-ялдеги, библиотекадиги дун проверкалъ инчӀ бакӀ цониги гьечӀо. Проверкайил олжо ккола, кин гӀадамазе хъулухъ гъоз гьабулев вугел хал шалгьайха. Даже учебный программа киса босулел лъаларги рукӀуна гӀадамал. Цинги гъоб щай гъодин муъун, щайгун чияс цӀалулей гьечӀо. Жакъа дида, журналистасда цӀикӀкӀун лъазе кколев вуго учителас вукӀа, зоотехникас вукӀа, цогид правоохранительный органас цайиз ккол жо. Гъоб законги къанунги кинаб жо нилъеца лъазайиз ккол. Гъоб лъазавулелъи, жакъа халавулечӀелъи, да, дида бичӀчӀула, мисалалъе, нужецаго хӀисаяха, «Росдал захӀматчи» газета 200 чияс подписка гьавулечӀо, гьадигӀан кӀудияв районалда щай. Да, битӀаравго, руго телевидениялги, руго газеталги, вообще-го гӀенеккизе бегьилар гӀада, медийный, жодойго бокьар къайдалъ, гьерсал рицуни. Ну, нилъер районалдаги телевидениялъ яги газеталъ гьесда щинха рицини, гьеб жо кинадго лъалаха. Жакъа дун лъаларев чи районалда вукӀунари гӀадин, цинги газеталъул хъвадарухъай лъаларев чагӀиги гӀемер рукӀунаро. Жакъа дица цо рагӀиги бицун, гьебгун ракӀбацӀцӀалъ гьечӀев чи, гьев чи хӀалтӀизе бегьуларо вообще-го. Щив вукӀаниги бегьуларо, цониги махщалев чи бегьуларо хӀалтӀизе, жинда махщел гьечӀони. Ругоани, гӀемер чагӀи руго, жодода махщел ругил абули, ну махщелги гьечӀи, ну аб заман гьадинавха щихайла. Ну нилъ илда рекъон хӀалтӀилароха. Что вдохновило вас стать телеведущим? 90-ял соназ гӀолохъана, 20 хадув сон барав чи вачӀана дун, Россиялда цӀализеги цӀалун, Россиялда директор совхоза Вожиловскийлъун хӀалтӀулев чи, районалде инсуца дугьа течӀого Россиялдаго вачӀана районалдеха. 15 сон барахъ ана къватӀи цӀализе, гьелдаса хадув армиялдегун, армиялдасанго цӀализе дуе ана, дугьасан цӀалун, дугьаго хӀалтӀун, 25-26 сон барав чи вачӀана дун гьаниб Хунзахъе. ХӀалтӀи балагьулев инаш кинав гӀолохъан чияс гӀадин, цо росулъ руго нужеда кинадго лъазе кколаго, директорлъунги хӀалтӀара, «Росдал захӀматчи» газеталдаги вукӀара, гӀараб гӀелмуги малъара, цинги Сириялде ун, дуе ани ун, гӀелмияв чи вуго, цевехъан, хъвадарухъан, лъималазул поэт, публицист Шамил МухӀидиновилан. Гьев чи ван газеталда хӀалтӀили гъумехалъ. Гъосда бицинура гъос ун вачӀайил цо халайилил дур хъвадарухъан лъунищилан, гьев чияс гьагъай вачун дие кьура дарсал, гьагъав чи арахалъ, гьагъав чияс дие лъура гъварилъиха. Хадув доб 90-ял соналда букӀар гъалмагъирги, гьаб дуниялда букӀаращина ахӀвал-хӀалги, гӀадамазе букӀинчӀеб хӀалтӀиги, цинги ракъун къечон, рекетги, бахъулиги, гӀадлу-низам гьечӀеб заманалъ, гӀаданлъун лъугьине кканани, ракӀбацӀцӀадав чиясе цӀакъ захӀмат букӀана. Цинги гьагъаада тӀоцебесеб къоялъ нахъе байбихьана дица гӀолохъанлъиялъул гьурмал гьайизе, гьагъадинан гьабун, дагьада ккун бокьана дие гьаб хӀалтӀи. РакӀбацӀцӀалъиялъги, цинги гӀадамазда жакъа баде валагьун бокьараб рагӀи айзе кӀвеялъги, дурго къадру-къимат вукӀине кӀвеялъги, дурго рагӀул бетӀергьан мун вукӀин бажариялъги, гьелеб киналъго тӀамунил айзе гьула дун гьаб журналистика гьайзе. Гьелъ толха дица гьелеб хӀалтӀи бокьиялъ бугин дие кьучӀлъунилан. Если бы вы сейчас пошли учиться, выбрали бы вы факультет журналистики? Иншаллагьу рахӀман, батӀия бакӀалде дун инарун. До того я её люблю, дун хӀалтӀана районалда газеталда гуриги, дун вукӀана спортшколалда завучлъун. Дун вукӀана школа искусствалда завучлъун. Дида рихьана батӀи-батӀи хӀалтӀайги, журналистлъун хӀалтӀулагоги, газеталда хӀалтӀулехги дун вукӀана бакьайчӀи вольный борьбалъул тренерлъун. Цадахъго бачунев ана гъоб. Ункъо тӀвазан ани хӀалтӀулан, ункъо тӀварахалъ бакьайчӀи тренировка гьавулан. Гьедин гӀезавуна чанго чемпионалги, гьел лъалар чагӀи ратиларо, чемпион Европаги руго, Россияги руго и так далееги руго. Цинги гъобгун цадахъ бачунев ан дида. Ну, хадув директорлъун тараха, дида ккана цо махщел тӀаса ишис кколилан. БатӀа гъоб бокьуларун гуроар. Цо-цо чагӀаца ола, мунила школа искусствалде щиб бажарив кӀвил гъва завучлъун тарайилан. Гъузда лъалароан дица аргъан хъвалел. Цо жо лъалев чиясе, цо интерес ккарав чиясе, гъоб интерес вукӀун. Аргъанги хъвал дица, кечӀги ахӀул дица. Цинги речӀчӀизеги речӀчӀул дун, футболги хӀал дун, главный тренерлъунги ван районалъул по футболу. Ну, журналистика дие гьел киналниги пишац бокьула. Щай гъо бокьулеб? Щай гурого, гъоб цӀакъ интересный хӀалтӀи буго. Гъоб бичӀчӀизе ккола. Журналистика гьадинго чагӀил ккола, журналистикал руго, журналистал руго, хӀакъикъаталдаги гъваридго гьеб жодуца гьабулебги ишги лъали, ракӀги бацӀцӀада, бокьарахъалъ кумек къваригӀан гьускӀойги ине бегьули, жудорго нахъа рукъги буги, цинги кинабниги бихьарщинаб жоги бицун чагӀи рукӀунар журналистаз. Журналистаца бицин кколи бицун, тезе кколи тола. Гьедин чагӀи ру журналистал. РещтӀун программазда рицин руги темаби ва кин гьезие хӀадурун? Нижер телевидениялда начале года гӀуцӀун букӀуна, гьабсагӀаталъ нижер хӀалтӀили 18, 19 передача. Жиб-жиб передача букӀуна, щив чияс интересалъухъ хъалабун. Жакъа гӀоли гӀелалъе интереснейший передача рукӀине гьавлали, дица иш «Ровесники». Руго гьазул хӀакъалъулъ бицуна. Руго передача «ГӀадамал ва замана», руго «Нижер гьоболлъухъ», «Ниж гьоболлъухъ», «Новости», «Хунзахъ спортивный». Гьанчи киналниги гьанир рехсон тарихалъул тӀанчал гӀемер передачай руго. Гьел передача нижеца хӀадурула, гӀуцӀун хасаб план, программаги ун нижер, нижеца жиб-жиб анкьи цо яги кӀиго къо чӀезоло выездалъе. Жиб-жиб къоял руги къоялги рукӀуна, рукӀуна къоял через день выехать гьавлиги. Цинги гӀемерис нилъер ани районалда рукӀунайищха гӀодо къоялги, цоги-цогида мероприятиялги, тадбиралги, мажлисалги нилъеца суббота-воскресеньялда гьола, гьединлъидал асли къайдалъ операторал гьеб къоялъ хӀалтӀизе кколаха. Бищун захӀмат хӀалтӀи буго операторасул. Нуж гӀодо чӀун руго абаада, гьале гьав оператор гьаб камерал нахъ вахъун чӀезе ккола. Смирналда. Гьагъаб жо захӀматаб жо буго, гьагъаб буго гьод унтули жо. Гьагъаб буго жалго щив нахъун чӀаралцин лъалареб хӀал тартадизе лъугьарал. РукӀана журналистал, то есть операторал, камералда нахъ рортун арагицин. Гьедин захӀматаб хӀалтӀи буго операторазул хӀалтӀи нижер. Так что гьедина хасса программалда рекъон, цинги гьедин гӀуцӀулха нижеца передача. Нуж школалда лъикӀ цӀалулел рукӀарал? Дидаса квеш цӀалул цӀалдохъан цин школда. Дун вуан двоечник. Божили? Божилари. Дун школда цӀалана, если честно бицанани, дида гьерсилицин лъаларо. Ва битӀарицин лъугӀарахъ гурун гьересиги цунар дица. Гьанчи дун школда цӀалана средний къайдалъ. Лъаил ункъилу ана дир школалда, микьу класс лъугӀизан. Вехь бичӀчӀулги букӀ матилароха цӀали, гӀемер дергӀилаго гӀадин анил айзегьул. Хаду дун лъугьана Махачкалинский профтехучилищалда. Гьеб лъугӀана дир ункъилу щвелалда. Хаду дун сельхозалда арахъ дир цониги ункъилу инчӀо. ГъултӀаса хаду заочлъун спортшколда хӀалтӀулахъ заочно лъугӀизун дица физкультурный. 2002-года лъугӀан дир гьеб. Гьанчи гьениги гьечӀоха лъагӀели къимат. Кина къиматалдалъун вукӀананиги лъаларо дида, дида ккола чиясе иш бокьиаса. Жидецаго тӀаса ишар махщел, жодойго бокьулаада. Дица нужедаги гьарул гӀоли гӀел, нуж унге дада-бабаца авнила врачлъун бокьун бугила, сестралъун бокьун бугила, щалалиго бокьун бугила, аврааде унге, нужер хадур ракӀ гурхӀула. Нуж а, нужойго бокьули махщалида хадур. Нужеца гьанчго ургъизе ккола, щаллъун нужее рукӀине бокьилел. Гьедин тӀаса бищанани махщел бигьа вукӀуна. Жакъа учительлъун ун чи къанагӀат гурун гьечӀо. Учителас гурищ нилъеда хӀарпал малъули, учителас гурищ нилъеда хьвада-чӀвадизе малъули, учителас гурищ нилъеда уни нух бихьизавули. Так что учительлъун ине ккола. Учитель батӀав квеши жо гуро. Амма учительзазул къимат гьавулевгищил унани букӀине ккола гӀел жакъа гьавулечӀо. ВатӀаналъги гьавулечӀо, Дагъистаналдаги гьавулечӀо. Нилъераниги батӀалщиха. БахӀсалги, балаялги, дун цӀакъа нуж гьадинал ор ккара жиб-жиб профессия, жинди-жиндир къайдалъ берцин вуго. Ну, нужее бокьар тӀаса бищизе ккола. Журналисталлъун анани, мекъа кколаро. Дица нуж батӀаго журналисталлъун гӀадна хучӀу цӀализайил олечӀо, цо дагьа энергичный, цо дагьа цо интересный къайдалъ гӀумру жиб-жиб бакӀха, жакъа халани туристал Россиялсахъа рачӀунев берц-берцин бакӀал рихьизе, щай гъол рачӀунев? Щайгурго, гъози бокьула дуниялда лъугь бахъунеб жо бихьизе. Журналистал нижги щоларе кули мархуцин мугӀунаро. Районалъул гуриги щола ниж. Ну, куге цохӀо Хунзахъ райондай ниж сверуларо. Ниж гӀемер ана батӀи-батӀи районаде, рахъана нижеца къватӀи передача. Ниж инчӀи бакӀ гватиларо, гьаниб сверичӀи бакӀ гватиларо. Гьанчи хӀухь бахъизе уна ниж коллективгун цадахъ творческий хӀалтӀухъе, бетӀер свакала, нижер свакарахъ цо къо батун хӀалтӀу къо букӀа гъоб щив цо цисикъалъ передача хӀадурун, гьедин отдыхалъе уна ниж гӀемер. Нужер руководитель ПатӀимат Ахмедовналда рихьана ниж щиван отдыхать гьавулели. Отдыхать гьайзеги нижеда кутакалъе лъала. ХӀалтӀизеги лъала нижеда, отдыхать гьайзеги лъала. Школада щиб дарсизе кӀвар кьезе кколеб журналистлъизе? Бищун цӀакъ кӀвар кьезе ккола магӀарул гӀурус мацӀалде, гьединго географияги лъазе ккола лъикӀа хӀалалъ. ТӀокӀаб щиниги къварунаро, хӀисаб-суал гьайзе базалкӀи нужеелъул, хӀисаб гӀарац рикӀкӀине гьеб лъала. История, гьебги, историяги обязательно лъазе ккола. Телевидение бахъанхъан уже чан гӀарац щолеб? Телевидениялда передача рахъарахъ нижее кьол гӀарац ицун хадув, каждый второял рачӀил кколгъуе. ХӀалтӀизе нуж божилароха, ниж гьагъала РГВК-алда ана дир цинагӀал мунагьал чури ГъалбацӀуилан, нужер лъалатил ГъазимухӀаммад ГъалбацӀу рагӀун ватила. Гьев чияс олан, мун гурун ГӀабдал жинда данчӀвачӀила росалъ унила лъилъилги передача рахъизе бесплатно. Ниж уна бесплатно передача рахъизе. Жеги гӀарацлъун передача рахъар чагӀи гуро ниж. Нижеца рахъул передача бесплатно. Гьанже спонсоров или как, допустим, вы заработали на Бицунев, гьаб сагӀаталъ дица контракт хъван буго нилъер районалъул бетӀер Масуд Гаджиевичасулгун, гъос нижее кьола моцӀи харж, гъоб харж кьеялъе нижеца бахъула Масуд Гаджиевичас районалда гьолив хӀалтӀи. Мисалалъе, гъос гьабулев хӀалтӀи бихьизезе рахъула нижеца новосталги и так далее, гъоси къваригӀараб жо, гъос гьавулев хӀалтӀи бихьизола, и нижеца щибаб нухалъ роликал районалда букӀа гъоб кивъа, гьаниб бугищин информация рехула нижеца ГТРК-алде, РГВК-алде, РИА Новосталде, Первый каналалде, киса-киго нижеца балайзола материал, нилъер районалда гьолищина жо бихьизул чагӀи руго, гьаниб бахъун битӀул чагӀи ккола ниж. Гъолъухъ нижее кьола гъоз харжи гӀарац. Ну, по контракту гӀарац кьола. Гьедин гӀарац щолел чагӀи руго ниж. А так передача нецӀ рахъ. Всё бесплатно. Ниж гӀарацусун хӀалтӀул чагӀи гуро. Хотя гъодинаго редакция нилъер, гъоз подписка орлъухъ нужеда ола газеталъухъ 1000 гъурущ кьел гьали подписка. Нижеца нужеда гъурущ кьел оларо, ралагье ракӀ сваказан нижехъ. Да, Хунзахский телевидениялъухъ халайзе ула, YouTube каналалда, Рутубалда, ВК-алда, Телеграмалда, кис-киго бегьула. Жакъа техе, гьале жакъа гьаба гӀодо чӀуни гӀоло хъай иша жакъа гьале гьабаада. Гьазда ккола, кинадаго ккола, мисалалъе, абщен бахъун алъщини кьулайилан. Цо 10 сон асаначӀун нуж каждыял диде оскӀове, гъайр бигила житӀинахил дуц дуа яхъун кӀан жиндихъо видеоматериал кьумажоларищилан. Дица олха, до свидания, ана гъоб диск гьечӀо. Гъоб архив цӀунизе бакӀ гьечӀунани, хайдин чанги тӀагӀана, ил рухӀана, гъоб лъалари, гъоб бетӀер хӀалтӀулари хӀакимзаца ани тарчац лъугӀизун гъоб. Дица цӀуну мун нахъе архив, 2000 соналъ букӀара, тӀоцис телевидение гӀуцӀар рахъар передачайцин, цо-цо передача дихъ руго, гьел гьанчи дица щуго 10-валде кьулар гъол кьелищха. Дуй чӀого кьолехъ босулар нужецо, хадур рачӀуна нуж, нужер внукада, нужер лъималада гьаладин чӀужу йикӀана жи школ цӀалулехилун бихьизайзе гьеб жо квеши жойищ? Гьеб жо иш нужойго гӀумрулъ нахъе хутӀулеб память. Гьеб жо гьабсагӀат бичӀчӀуларо. Дица олеша дир мунагьал чурав инсул я видеоматериал, я щиниги гьечӀо, гьев хварас къулантлъусуман. Дица олеша гьесул хӀухьел гьадин абулел лъабго рагӀи кье, дица дида абура гӀарац хот миллион щвезан кьелев чиясе, дие гьесул гьеб сипат гьес абулел рагӀиги кьунан. ГьедигӀанги хирияв ун гъоб хадув. ГьабсагӀат нужее лъиниги къваригӀун унаро. Как вы реагируете на критику от коллег или зрителей? Жакъа дигӀан гӀемер критика гьолев чи районалда цониги ватилар. Дихха, дие гьол критика, диде гьеб битӀун бичӀчӀула, битӀар критика вугони. Гъоб лъазеги лъачӀого. Жодода бугищ гьагъаб битӀарайлъун гьикъизе гьикъичӀун критика гьабе, я дир, я цогидазул гьеб жо мекъи жо буго. Критика воспринимать гьайзе ккола киназго бугеб хӀалалъ. Критика бокьуларев чи ккола жуго Аллагь авараглъун тарав чи. Гьел чагӀилъун гӀадамал рукӀине рес гьечӀо. Жиб-жиб кигӀан цӀакъа чиясулги рукӀуна гъалатӀал, кигӀан кутакал кканани щивас чиясул батӀалъи гьечӀо цӀалдохъанги вукӀуна гъалатӀ вуги. Ну, гъол гъалатӀа тӀахӀ хӀалтӀизе кколха нилъ. Гъол гъалатӀа тӀахӀ хӀалтӀичӀун жакъа нужеда лъикӀа цӀалдохъанилан цӀар чӀвазе кканани, нужее 10-11 класс къваруна. Квеша цӀалдохъанилан цӀар чӀвазе цохӀо къо гӀола. Так что лъикӀаллъун рукӀине ккани, нилъетӀего нилъго хӀалтӀизе ккола. Если бы вы написали свою книгу, то какое название вы бы ей дали? Дир тӀехьалъе цӀар цӀакъ захӀмалъила кьезе щаял лъалищ, къисматалъ, гьанчи жакъа дир хъизаналда гӀадинха, дун гӀураб бакӀалда гӀадинан, гьедин хъизаналда гӀуру чагӀи нужер цониги гьечӀил тевал дица. Щайгургун ичӀго лъимер хӀисавли жакъа школалде унех, жакъа нужеца вацас кӀал хъвараб кружкалда жанисан чай къоларо, чурил авла. Нуж представить гьавли гьадин, чини иччар гьадин гъадар вуана, ичӀго чи цадахъ школалде унех щивар, представить гьадин лъолгъоб, кӀуди чайники тӀолан гъой жани, гьанчи цӀулал гъудаца хулан чай. Гъой стакай руинчӀо, 75-й, 6-й годалъ. РукӀар чайги рукӀунатилищ цӀакъго рейсалда руй чайха. Ну, рукӀинчӀо хъугьи гьединан рейсалда руй чай. Цо-цо чи вукӀуна нахъа вугев чияс талкатги гьун гӀезор. Нахъа лъай хъваялъун уй. Дица гьолейша дун щибаб хъулухъалде вачӀана гъукьан. Литработниклъун, хаду корреспондентлъун, хаду завотдел, сельхозотделомлъун, хаду гъудинго диктор радио, главный редактор радио. Гьанив вачӀарахъе телевидениялда гъуб, хатта дидагӀан гъуб бичӀчӀул чи винчӀунанги, дун дикторлъун хӀалтӀана гӀемер саназ. Гьале жакъа къоялъги чӀухӀулар дун дикторлъун хӀалтӀизе. Щай дие бокьула гъуб дикторлъи? Щай дие гъуб бокьула? Щайгурго дирго пикру, гъол гӀадамазул пикру, гъозул къисмат, гъозул рукӀа-рахъ бихьизезе. Гьагъадинан лъабго нух ана дун гьаб хӀалтӀус нахъе. Щай гъуб ара? Щайгуруха, тӀаруй хӀакимасе дица гъусир рекъараб хабар бицунар, дица бицунара, жакъа кичивав чи тунго гӀадамазе хъулухъ гьайзе. ТӀави хӀакимасе хъулухъ гьайзе гур тунуги. Нужее, учительзе щиз тунуги, нужее лъай кьезе. Директорасе рекъезе гурха, нужее кьезе ккола лъай. Нуж поддерживать гьайзе ккола учителас. Гьедин кӀиго-лъабго нух нахъе ан дун. КӀиго-лъабго нахъе валайзор чис тӀаде гӀарацги кьун тӀавуссинеги ун, вачӀа, тӀаде гьадигӀанги иччал вачӀайилан. Цонигес нахъе рехун, нахъ обжоячӀо, цӀидахъан тӀавуссин ун. Так что нилъер хӀалтӀи бокьулев вугонани, проблема гьечӀо. ТӀохьода цӀар дида ккола. Гьанчи передача ахъани гурунани. Да. ГӀумрудул нухалилищ айли, гӀумрудул къисматилищ айли. Гьанчи цӀарал гӀемер лъезе, гьанчи ракӀалда рачӀунеб нуж рихьарахъ волноваться-ялъ. БачӀун гьечӀо цӀар. Хадуб бицин дица нужер цӀар. Ругищ нужер кумирал в сфере телевидения? Кумир дир вуго, чангого кумир, дие гьезда релълъине бокьилаан. Цинги магӀарул кумирлъун дица толан Нур МухӀаммад ГӀусманов. Гьанчи дирго росу цояв вукӀаниги кутака передача чун чи вукӀана ГъалбацӀу. Нужно ли высшее образование для журналистов? Журналистасе высшее образование къваригӀуни чагӀиги ругӀун, къваригӀунар чагӀиги ругӀун. Жакъа авар театрал цеве вахъара актёрал рукӀуна лъугьараги лъугьинчӀи, гъол щиван лъугьар ругӀун. гӀумруялъ ругьун гьорел айхъигоха. Просто гьадин чиясухъ баларахъ велъизе ваунги чи вукӀуна. ВукӀун гӀемер ророл хӀал, гъосухъ рол лъунаро. Гъодинав жо журналист, конечно, лъаячӀи чи журналистлъун хӀалтӀун бажавуларо. Ну, диде рихьанаха, высшее образование буги аса, среднее образование буги, лъугьарал журналистал цӀакъ гӀемер руго. Щал гьелил авни, ХӀарикулуса МухӀаммадов ГъазимухӀаммад. Диде гьев чи лъала, цӀакъ лъикӀ журналист вукӀана. Цинги гьединго вукӀана ГӀахьалчӀиса МухӀаммадил авун вас. Гьевги вукӀана лъикӀ журналист. Ну, высшее образование бугинчӀо гьезул. Ну, высшее образование квешу инищха. Гьабса высшее образование бугил аялъул образование гьал 90-е годы, 2000 года щи образованиели. Как вы справляетесь с волнением перед выходом на эфир? Кинадав ккола дун ничахъара. Кинадав ккола дун вообще-го нич гьечӀи, цинги волнение гьечӀи, гьадинго бицунехалъ цӀакъ бигьагогил гӀадин ккола кинадавха. Дида единственный журналистазул, гӀемерисезул букӀун унти буго дихъ дие щвечӀи. Дида абунани, гьабсагӀат цебе тӀамачӀги ккун, гьабсагӀат нужеца гӀадин кечӀги лъазунха. Мисалалъ, гьал суалал кье дуца гьав чиясил, хъван гьагъал суалги кьун дун тӀун передача гьачин. Гьеле дун бищун волноваться гьолех. Дихъ бажолари дин кьун. Дица гьалабса нужеца гӀадинан судунихъ балагьичӀун кьунани, дир передача интересный айлъ уна. Гьаб хъвара жо лъазе гьун, гъоб ракӀал чӀолайил жугур ракӀал чӀола, кинабго ракӀал чӀола, волнение букӀун. Дица лещха волноваться щив чи гьола, гъоб волнение бахчис лъазе ккола. Кинадав ккола, скӀой вачӀарахъги ккола, гьасул ничахъа гӀешилан. Дунги нужго гӀадин ничола, нужго гӀадинан багӀарлъула, нужго гӀадинан цинги нито букӀуна. Ну, гъоб лъазе тез кколароха. Гъоб жиб-жиб гъолда тӀа хӀалтӀарахъалъ чисто чувствовать толаро. ГьабсагӀат дида гьаада камера щуги, яги цо чи якӀуй щуги, щивгел диги гъолъул ургъили унар. Гъоб ургъили гьечӀе, гъоб лъикӀ лъуна. Ва бабай дун вахъулигил ор пикру дир ботӀолъи бачӀанани. Всё. Дир щибаб хӀухьеллъи къватӀиин юги, дир щибаб хӀухьелалъулъ дица жаваб кьезе кколи. Гъоб жо захӀмат жо буго. Ниж рокьулел, рокьуларелги цӀакъ гӀемер руго. Байихьун правоохранительный органас ахъара, ниж рокьулар чагӀи цӀакъ гӀемер руго. Щай? Щай гурун жо дуе критиковать чагӀаз къвармуун диде речӀчӀизе гамачӀ. Жакъа дица гъоб гамачӀ гъозухъе кьезе бегьуларо. ЦӀакъ цӀодор рукӀалъаз ккола. Щибаб рагӀиялъул жаваб кьезе ккола. Бокьарахъ, бокьар чиясе. Гьединлъидал волноваться гьавуларев чи вукӀунаро, нугъутӀе хӀисаб гьайчӀун тан лъикӀав вуго. Каких успехов вы добились, работая в этой работе? Успех щив вукӀине гьанчи, гьаб заман успехалги рихьули, нилъер хӀалтӀиги бихьули, гьеб хӀалтӀуй къиматги кьоли, гьеб хӀукуматги пачалихъги гьечӀил тол дица. Ну, алхӀамдулиллагь, шукру исана, лъида ракӀалде щварай лъаларо, кьуна дие заслуженный журналист Республики Дагестан, гьеб цӀар руго анлъал цӀар Дагъистаналда буги, цере гъоб букӀинчӀохъул цӀарал гъвех цее кьолан, дие букӀана бихьизун заслуженный работник культуры ил цӀар, цинги гьеб анлъал цӀар, гьеб кьун исана дие. БатӀи сфералда, батӀи-батӀи рух, эбго гугариялъ юго. Цинги цоги-цогида шапакъатал, гьел грамота, гьел бищун дун вохули цӀар руго, дие халкъалъ кьура оценка. Мун унгунго Даренко вугил авружо, гьелеб мун лъикӀа журналист вугил авружо. А так дида цее гури, нахъасан авружо гьел гьал дида. Бищун, кин бищун вокьули хъвадарухъан, эсул мухъ яги батӀи цониги хъвадарухъасул кин мухъ абилдац? Дие бищун вокьули хъвадарухъан ккол ЦӀадас ХӀамзат. ЦӀадас ХӀамзатица гӀадатго, ЦӀадас ХӀамзатица щив чиясул рекӀелъе рортил къайдалъ мухъала хъвара хъвадарухъан, ай шагӀир гьечӀо нилъер. Дир пикруялдаха. Ну, Расул ХӀамзатов гӀан борхатиялде вахара, цинги первый званиесул орден-медалар хъвадарухъанги нилъер гьечӀоха. ШагӀирзайги, хъвадарухъайги нилъер районалда гӀан гӀемер гьечӀо. Жакъа нужедагицин лъалеб батиларо, БакьайчӀи росу буго, Бищун гӀалимзай не исламский, а светский гӀалимзай бищун гӀемер росу. КӀияб месталда Сиухъ росу. Лъиден ракӀалда ккелевари гьеб адеб гущин гъогичило. Жакъа къоялъ БакьайчӀ росулъ 80 шагӀир. Нужеда чан лъали? Лъабгоцин лъаларо. Лъалищ? ЧӀанкӀа цо. Вугищ? Батлай Истаци, ХӀажи Гъарзимизоев. Дальше лъалечӀо, вугищ? Так что 80 хъвадарухъанго гьадат. РагӀул устараз гӀемер росу БакьайчӀи. Бокьарав чиясда рагӀи халай, нужеца гъол кӀалъазе ккара адагицин гӀемер, батӀаго бекьечӀ гӀасир ругин, хутӀа росай гьадин ругил гӀолжо гуро. Ну, рукӀун жиб-жиб гӀадамазулха исламияб диналъул рахъалъ гӀарал абула бищун исламияб, каждый третий человек, цинги гьагъаб исламияб рахъалъ гъозул росулъ гӀалимзе цӀикӀкӀар руго. Шамилский райондагӀан гӀемера цӀалара гӀалимзе цониги гьечӀо. ТӀахьазул гьикъизе къваригӀуна, какие ваши любимые книги, какие книги, по-вашему, надо читать, чтобы развить какие-то качества журналиста или ещё? Бищун журналистасе къваригӀуни тӀехь буго, щивав журналистасулги, щивав чиясул рокъоб букӀин ккола аби бицен кициязул тӀехь. Гьеб жо лъалев чи вугонани, гӀумру, мисалалъ, гьабсагӀат дица айилха, оц гӀуниги гӀолихъан, гӀурччин хатӀа таниги наку ккун тапа. Гьеб щил ожо? Дуца хӀисай? Гьевуха жуго кӀуди гӀунаниги гьитӀинго вукӀунеха, гьанчи лъикӀлъиялда тананигиха, дуца хӀисай гӀурччин хер хӀайваналъе кигӀан хӀажат жо бугели, гьагъаб гӀурччин херги тун наку ккун чи нормальный чи унищха? Цояги лъикӀ-лъикӀ кициял руго, киса вачӀарал лъалар чиясда, кий унелги лъаларо. Гьеб бокьул дие бищун кици. Гъо чиясда лъалечӀони жуго киса вачӀарал. Щи хъизаналъ вачӀара. Цинги кина магӀишат дур букӀара. Цо чиясда кколаха жу, цо букӀунаш, цо гьечӀеб ада, цо пулана чиясе, мисалалъе, гьай цӀалдохъан, метерис яхъан кӀудияв врачги, яхъан гьай кӀудияй главврачги, гьай чӀужуялда ккола гьал церехъ ругищина чагӀи тӀутӀалилан. Гьале хай, гьале коллективалда гьикъе, дун гьаздаса гӀадатив вуго. Киданиги гьай дица цониги хӀалтӀухъанасе чӀухӀи. Дун хӀаким вугин, мун хӀалтӀухъан йигин, мун гьадин, ты знаешь своё место, цониги я васасда ясалда оларо. Гьездаса гӀисинго ун, вас гьандизе кканиги гьаздаса гӀисинго ун дун, махсара гьез кканиги гьаздаса гӀисинго ун дун, щайгурго дун кӀудияв вукӀананиги, гьаздаса гӀисинав дун. Нилъеца киданиги, нуц бихьизе нужерго хӀалтӀудалъун, что вы выше. А хутӀарад нуж ин ккола гӀел баща чай гӀадин. ГӀисинадаги рекъезе ккола, средний возрасталдаги рекъезе ккола. Чанги жо букӀунаб дуниялъул къо цӀакъ. Нужер жеги цере гӀемерисе свералайги сухъмахъалги гӀемер захӀмалъайги дандчӀвазе руго, хасго гьаб дуниялалда. Нужер цо рахъалъ гурхӀизе вачӀуна дун. Амма нужер кинабниги цевуха. ЛъикӀ бачаразе лъикӀ уна, квеш бачаразе, амма цӀали гьай. ЦӀали гьай чиясул ракӀ гурхӀула. Учительзазул адаб гьай. Нужеда малъара жо босе. Гьеб жо нужеда гьабсагӀаталъ босара жо, гьеб жо батул нужее гӀумрулъул нухда. ТӀоцехъе интервью дица босана, тӀоцехъе интервью босар чи ккола Шамил Каримулаев. Гьев чи вуго судья. Гьесухъ босана тӀоцехъе интервью. Байихьана гьесдасан. Дун гьани ячӀин йикӀарахъала, дида телевидениел абуни, гьадинан бихьулха, Хунзахъ ТВ-ялда новостиял рихьула, интервью жив-жинухъ цони. Дун йикӀухъ мероприятие жо гӀемерухъ участвовать гьолчӀо жо, поэтому операторалги нужги рихьул дида. Амма дида кколинчӀо гьедигӀан цӀакъ захӀмат хӀалтӀи батилилан. Кколаан гьале кӀолин уже текст, титрал рачӀунила, вахъулила ккугӀана. А гьанчи гьаб гущин жо бицар мехи цӀакъ кӀудие уважение бачӀан дир нуж. Дир кидин букӀана жо уважение, гьанчи даги цӀакъ кӀуди, цӀакъ нуж баркал буго гьеж, киданиги гьединан лъикӀ хӀалтӀулихъун батиг нуж. Бегьмад Гьамидовичас тӀураб идея лъималаца жеги воплотить гьабуна, аз гӀемераб бицана, дандги бана нижеца гьеб передачаялдаги, иншалла, рачӀина ниж, лъималазул уже идей, очень много идей. И дальше нужеца щиб босаравали, киналго лъималаца нужеего щиб босаравали жаваб кьунани бокьана. Я поняла то, что журналист — это очень важная, нужная и сложная работа. Чтобы стать журналистом, нужно упорно учиться. Не обязательно быть отличником, нужно быть, как сказать, целеустремленным человеком. Если в человеке есть эти качества, то он вполне сможет стать журналистом. Дица диего босанха щибаб хъулухъалда гӀаданлъун хутӀизе кколел. Я поняла на сегодняшней встрече то, что журналистика — это одна из, ну, она нужна нам, она помогает нам узнавать новости, что происходит в нашем селе, в Дагестане и так далее. То, что это не одна из легких работ.